Mais Kezako, alors voilà la première machine à dénuder. Ouais, ça paraît archaïque, mais j'ai pas envie de me taper plein de fils à la main. Alors voilà, le bazar. On va l'essayer. Quentin, tu filmes? Mets pas tes mains devant. Comment? Comme ça? Par là. Hop. Et tu filmes là, hein. On prend un fil à dénuder. Filme-moi là. Ici. Là? Alors je coupe. Et c'est parti. On va mettre dans le trou, bidou. Et on tire. Et après, il n'y a plus qu'à. Hop. Et les fils, ils sont là. Et pas la fête.